Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab kuv rov qab los piav txog Txwm Zaub ib ib no rau peb tau kawm tau mloog tau xyaum mus tom ntej. Yog leej twg ho muaj tus zaub no nyob rau koj tus zaub xov tooj los koj ho mloog seb ho puas raws li koj lub neej. Los yog peb ho tau kawm mus qhia lwm leej lwm tus thiab no na. Tus zaub ib ib no no ces nws muaj lub ntsiab mus raws li hais tias yog nyob rau hauv yus tus xov tooj los ces yuav tshwm sim li no rau yus tus kheej. Yus yog ib tug neeg uas ntseeg yus tus kheej ntau heev na. Yus ntseeg yus tus kheej ntau heev, yus pom tau tias yus yog ib tug neeg uas doj dej no, yog ib tug neeg uas muaj peev xwm no na, kab vaub kab vaj lossis yus yog ib tug neeg uas tsis tshua nyiam mloog lwm leej lwm tus hais na. Yog tus neeg uas lam tau los hais ces yeej tsis xom cai tsis mloog li xwb. Yog li ntawd ces yus kuj yog ib tug neeg uas caws hob caws kheem, nyiam yuav yus siab ntau dua xwb na, tsis tshua nyiam mloog lwm tus hais no na yom. Tab sis yog tau ua yam twg lawm no ces muaj ntsis uas doj dej na, ua dab tsi lawm no ces nws ua tau zoo rau thawj heev na. Ua tau zoo rau thawj, kawm dab tsi no los zoo nkaus yog nws teeb caws nws ua tiag tiag lawm ces zoo nkaus nws yeej tshwm sim rau qhov tias nws muaj xwm xiam muaj suab muaj npe nrov tau na. Yuav rau nws tus kheej ntseeg tau nws tus kheej hais tias nws yog tus neeg uas keej, yog tus neeg uas muaj peev xwm, thiab yuav rau yus hnov tau hais tias yus thiaj yog tus neeg uas ua tau xwb no na yom. Lwm tus zoo nkaus yus ntsia tsis tshua khuab qhov muag ces yus muaj ntsis hais lus loj tsawv rau lwm tus no na. Dua li no lawm ces yog ib tug neeg uas ntseeg tus kheej tshaj li qhov nws ua tau na, thiab yus yog ib tug neeg uas ua tau zoo kawg nkaus thaum thawj na yom. Yus yog tus neeg uas ua tau zoo dua lwm leej lwm tus thiab no yom, ua laj ua kam ua hauj lwm tej na. Yog yus pib dab tsi lawm no ces yeej ua tau zoo na, ua tau zoo. Tiam sis mas yus yog ib tug neeg uas muaj ntsis uas nyiam ua li yus xav, ua li yus ua ntau xwb ces ua rau lwm leej lwm tus tsis tshua nyiam no na. Yog yus ua li no ntau ces yuav muaj lwm leej lwm tus ntsia pom yus hais tias yog no ua li no no peb tsis nyiam, yog no ua no peb tsis tshua xav nrog ua ke pom tam sim no na. Yus vim tias yus muaj ntsis aus yus siab thiab yus tsis tshua mloog lwm tus hais thiab yus tsis tshua nkag siab txog uas lwm tus no ces yuav ua rau uas txoj kev phooj ywg mus tsis tshua tau ua ke no. Mus thaum thawj mas mus tau zoo tiam sis ntev mus ntev mus ces yuav tsis tshua mus tau zoo ua ke lawm no na. Kuj tsis tshua nyiam lwm leej lwm tus los mus hais cuam tshuam txog yus tus kheej thiab txog yus lub luag hauj lwm thiab no na. Dua li ntawd lawm, kuj ntsia lwm tus tsis tshua khuab qhov muag ntawm yus tus kheej thiab no na. Yog cov phooj ywg ib yam nkaus xwb ces zoo nkaus yus muaj ntsis lam tau lam hais tsis tshua saib lawv lwm leej lwm tus thiab no na. Muaj qee lub sij hawm qee thaum na, thaum yus zoo siab dhau lawm lauj, thaum yus meem txom dhau lawm ces ua rau yus xav tsis txog lossis xav zoo nkaus xav mus tsis ntxaws no ces yuav ua rau yus muaj txoj kev tias meem txom ces yus lam tau los hais loj lossis yus zoo siab dhau ces yus cia li lam tau los hais ua rau tsis saib hais tias puas tsim nyog hais pom tam sim no ces yuav ua rau yus muaj cuj oj li no. Yuav rau tus huam nab ntawm yus tus kheej yuav tsis nyiam yus na, yog yus siv yus tus cwj pwm no xwb no ces ua rau huam nab lossis ua rau tus loj lossis ua rau cov neeg laus lawv tsis tshua nyiam yus tus kheej na yom. Dua li no lawm ces yus lub neej yog tias yus siv tus cwj pwm no ces ua rau yus neej nqis siab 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 nce nce nqis nqis na. Ntawd thaum uas zoo zoo mas zoo zoo cuag tsi tab sis thaum nqis ces nqis nqis cuag theem xum ntawd lawm yeej tau na, tus zaum no na. Thaum yus muaj xwm xiam mas muaj xwm xiam tab sis yog tias thaum yus tsis muaj xwm xiam ces ua rau lawv cia li muab yus cais hlo tawm los lawm yeej muaj na. Yog tus coj tau tab sis mas yog ib tug coj uas heev, vaub kheem, lawv tias hais lus loj hais lus nchav no na, nthe ntau xwb no na. Tias caws xub caws kab npau qhuav fav kuv wb no tsis, yus lub peev xwm mas muaj peev xwm kawg ces ua rau yus cia li mab cai yus tus kheej, ntseeg yus tus kheej ntau dhau ces yus thiaj li tsis tshua uas ntseeg lwm leej lwm tus no na. Ces yog siv tus zauv no no ces zoo siv thaum thawj xwb na, ho tsis tshua zoo siv mus ntev ntev. Yog thaum yus ho tau tus loj lawm los yog yus ho tau zoo lawm no los yus yuav tau pauv siv dua lwm tus los mus cuam tshuam mas thiaj li yuav zoo. Ho yog yus siv tus no mus li ces kawg nkaus tias koj nce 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 mus kawg ces koj yuav tsum tau poob xwb xwb li no. Yog yus tsis txawj npau li ham, yus tsis txawj tswj fwm, yus tsis txawj vaas tua yus tus kheej thiab yus tsis txawj vaas phem ntawm yus tus kheej no ces nws muaj qhov uas nce nce mus ces yuav tsum tau nqis nqis thiab no na. Ces tus zauv no ces zoo tiag ces tsis siv los tau na, muaj lwm tus los zoo tshaj no lawm los yeej muaj lawm. Ces ua tsaug ntau ntau uas txhua leej txhua tus tseem los mloog tseem los koom kuv thiab es tau kom peb txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsuas ntsib lub neej vam meej mus rau hnub tom ntej. Ua tsaug nej los pab mloog kuv thiab nej los pab nias subscribe rau kuv thiab nej los pab caum kuv. Zoo siab ua tsaug rau peb txhua leej txhua tus kom peb ntsib txoj kev noj qab zoo rau hnub tom ntej os.